An beri wrong number kok sawai anya salabai bukhamani borok bairao thana hanai. Hello vibes nung baga hai na hai te kaisa ketal video tui feka gai tini ni video hingke hai no hai buri khorok sa wrong number sawi kubini chela bai kharui thanga busai baire o samung khaina thangsani hingke narok ani video payasak nai tongni tei bujinai tei busai tam hisaka narok khnai nadi tabuk busai rutugui kabjak hingke narok nai tongdi hingke tabuk bo narok ani channel no subscribe khai kungkai subscribe khai ridi tei share khai ridi mo video tei like kirina ta pokti hingke phari vibe song jung tabuk bini busai tamu saka jung o video no kisa nailai nai Ni nono kok kaisa sanam jungo ang bairao phaimani to motamti bosor kachi rong kha hingke amni bisingte nono kok sanam sungma kam haise an beri kaisa khumtia parani bo ang bai agin thekano kaham ke nukhungo chalai tongmani kaham kereng ke rangri rohlai ang baira phaiburu ani para hingkai faram bazar norok saimana dula kapara rok khunta hingkai aba ke ang nukhung kaham serai bo tong khoroksa 4 bosor wngkha pori rwi kaham kereng ke tonan bagai rangsu yani bagai bairo haimani tabuk nongno ma saka abono an beri wrong number kok sawai anya salabai bukhamani borok bairao thana hanai beri 4 jona tong borok hingkai omono ang nongno sajao kaham kereng khai takbong no sethroi naina bagai nutugui tiklaina bagai hingke tai ang advance no nogo rang akinin chalokha taino 80-90 rok lai chalokjak hana hingke nok tangna hanai tin rok paijak nogo yang nana sai rogo hingke aba haike chalai tongma jaga kwcharo khnama hingkai Hyderabad rogo tongmani khwnao achala no hingkai achala bai thana to saimaya tawkhai tini bisingo norok kisa chesta khai norok an beri no nutuk tikhlaidi hingke tai thana rok phano FIR khai reimano bui wngya khaba hingke jesa pano tini bono nutugui tikhlai nangnai cherai bwsano aswk saichung yakarwi bahaike bini tortobai khiri klang tangmani abosini bwkhani aswk kaham kereng khe nukhungo choli tongmani bo bahai hai wngkha bono kisa shikar nani tabuk je mano aro no ang hai buna chongmani chungsukha ang soi ang tabuk tongmani khe Kerala o ang rang rwi khana hinui khaimani aswk kok.